Malɛ kɛ thiaŋ, yɛn ciɛ manä kɔ diaal te ro̱l ɛmɛ, ro̱l kawaini, kä malɛ kɛ run waŋ, yɛn ciɛ manä kɔ diaal te bi bak kä Africa thɔŋ mi. Ɛn bakɛ ruac mi go̱o̱r ɣöö kɔn nɛy te kä Western world, banɛ tet kɔn mat, kä banɛ lat ɛmɛ banɛ lat kɛɛl. Ciɛ lat ram kɛl. Lat ɛ banɛ lat kɛ kui̱ gaat kɔn te American citizen ni, te la jiɛ ro̱l ɛmɛ, bikɛ na wä näk thɔŋ ɛmi, kä bikɛ mɛn kɔn kɛ gaat kɔn bi kɛn kɛ wä näk. Kɔn te kɔn kɛ gaat diɔ̱k ti banɛ lat ɛmɛ tok kɛ kɛ. Kä kɔn guamɛ, kɔn gaat kut ɛn dɔ̱ŋ te kɛ lua̱ŋ. Dee nɛy cop kä kumɛ America. Go̱o̱r nɛy luäkdun. Kɛ gaat kɔn ti da̱a̱n diɔ̱k ti kɛ nɛy ti te yio̱w. Kä cikɛ rɔ cuɔt rɛc kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kä guamɛ bä cikɛ rɔ moc kɛ lobbyist group ti bikɛ rɔ gaŋ kɛ kä tekɛ kɛ lawyer. Ram ɛ nhiam ɛ Ezekiel Lor Gatkuoth. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱l in Lol cɛ tekɛ muktam ni ti cɛ kap a ro̱l ɛmɛ. Mëë danɛ ambassador kä Washington DC. So ɛ ram mi tɛ connection kä tëëkɛ network. Lol cɛ involve kä ti nyuan dhɔran, especially riɛk ɛ ci tuɔɔk kä Nasir kɛ pay diɔ̱k. Cɛ lar kɛ thok dɛ ɣöö ram kɛl mi la mi näk kɔn. Te kɔn kɛ video ni ti nyuuth ɛ gua̱a̱ ruac ɛ thi̱n. Ɣöö ca kɔn näk. Cɛ rɔ mat kɛɛl kɛ kumɛ Kiir kɛ nɛɛkɛ diaal dee ca kuany kɛ Bol Mel ba kɔn näk. Lol la lunyɛ kä US. Tëëkɛ cieŋ mi di̱i̱t mi ɛ kɔk mëëdan kä wec ɛ cɔal i̱ Greensboro, North Carolina. Ciɛ kɔn i̱ rɛl ro̱o̱l ɛmɛ ŋäc kɔn North Carolina. Tɛ ni tha̱a̱ŋdun ila wä dhɔrɛ. Yio̱w ɛ tɔ̱ kɛ yio̱w South Sudan ti cɛ kual. Kä ɛn tämɛ Lol ŋotdɛ däkɛ dhɔran. Cɛ jiɛɛn ɛ gaat kɔn ti ŋuan cɛ kɛ recruit. Mɛn raandan mi gɔaa mi ŋäth kɔn mëëdan. Gua̱n ni ko̱r cuɔl giɛt. Ci kɛn ɛ wam ɛn tämɛ la jɛ ram mi näk ni kɔn ɛn tämɛ. Cia video nɛn gua̱a̱ ruac ɛ thi̱n. Tha̱a̱ŋdan te ŋäc kɔn gua̱ndan ni ko̱r cuɔl. Ɛ jiath luaac mi di̱i̱t. Mi dee ruac mi ciɛ nɔmɔ ben raar kä ram mi ciɛ gat col ni ko̱r col. But ci kɔn bi bɛl ɛlɔ̱ŋ, ɣɔw ci da̱ŋ ni jɛn. Ram ɛ banɛ pek jɔɔdɛ ɛ Lol Gatkuoth. Lol ci nɛy tekɛ evidence ti ŋuan ti cɛ involve kä rik te tekä South Sudan. Ram kɛl, ram ɛ bi ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ däman ni Ruey Gatkuoth. Ruey ɛ ram kɛl mi kun a recruit, kuɛ dee ni recruit kä Malual Gawoth, ɣöö bikɛ nyieny kɔn kä näk kɛn kɔn. Ŋäc yɛn ɛ jathin kä social media la ruacɛ ni ciaŋ kä nyuuthä kɛ ti diaal ɛ jiäk diaal ɛ lät kɛn kɛ. Ɛ American citizen. Mä go̱r kɔn ɛ ɣöö ɛ Lol kɛnɛ däman banɛ kɛ dhɔ̱ŋ. Cikɛ kɔn ku, cikɛ wä nhiam tɛ dhɔ̱ŋ kɛn kɔn. Ni ɛ Ruey tëë ni kɛ gatdɛ mi naŋ cut kɛn ɛ rɛc ɛn tämɛ. Mi bi wä kä muktäm ni kä DC ɛn thɔŋ mi nɛ yɛ. Ɛ ɣöö dee kɔn dhɔ̱ŋ kɛ ɣöö gat ɛmɔ mi cɛ wä rɛc. Banɛ wä thil wec mi banɛ kɛ luk kɛ jɛ. But banɛ kɛ tiam kɛ ɣöö ŋuan kɔn. So Ruey tëë ni kɛ ka̱a̱k ni ti ca nyuuth thi̱n ala ɛ diec. Ram ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ram ɛ bit bit. Bitdɛ, but ɛ dangerous bä. Ɛ Biɛl Jɔɔk Thiec. Biɛl Jɔɔk tëëkɛ yio̱w. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱k kɔn nɛy dɛ ŋäcɛ. Ɛ wut mi te yio̱w di ŋuan. La bëë amäth kä bɛ nyɔk ɛ jiɛɛn. Tëëkɛ cieŋ mi di̱i̱t kä Nebraska. Cia kuënɛ nɛn mëëdan ëë cɛ lɛl kä Nebraska. Gari diaal ëë tekä Jubɛ yɛ kɛ kööni kɛ riey. A ram mi luäŋ ɛmɛ riey nhial mi go̱o̱rɛ ɛ kɔk yɛ dee ɛ kɔk. Gaat kɔn ɛ ti, bia ŋa pälä kä duɔl a cɛ lɛ lith. Gaat kɔn ɛ ti näk kɛn kɔn. Kä cakɛ luk lɛp. I̱ yɔ bä yɛ bɛ tekɛ liŋ. Liŋ ɛmɔ ɛ petition. Petition ɛmɔ banɛ jɛ tha̱a̱ny kɔn diaal. Cäŋ ti kä Africa ti ro̱o̱l ɛmɛ. Ɛn i̱ wec mi ti thi̱n wä tuacni jɛ liŋ ɛmɔ biɛ tha̱a̱ny. Ɛ jɛn go̱rkɛ naŋɛ ni 2 minute kiɛ ŋa̱t 2 second. Tha̱a̱nyni ɛ. Mɔ kɔn ɔ tha̱a̱ny ɛ banɛ ŋuan. Bä jiɛɛn ɛ nyɔk kɛ group da. Bakɛ ɛ no̱o̱ŋ Secretary of State. Ba gaat i̱ ba citizen kiɛn bakɛ dhum. Ci kɛn bi luny ro̱o̱l ɛmɛ. Kä ba duel kiɛn bakɛ investigate. Kɛ dup tɛt ci kɛn duel tɔ̱ ci kɛn kɛ kɔk kɛ jɛ. Mɔ dɔ̱diɛn gaat i̱ ci kɛn tax in ci kɛn kɛ yor piny. Kɛ ɣöö kui̱c kɛn ŋuɔ̱t ro̱o̱l ɛ ti kɛn gaat i̱. Ala ŋuɔ̱t kä America mi ci wä lät wec mi dɔ̱diɛn bi tax bi yor piny. As long as ji̱n American citizen bi tax bi dhil wä yor piny. Gaat i̱ thilɛ tax yor kɛn kɛ piny. Ba run diaal kɛn kɛn tax ni kɛn kɛn kɛ yor piny ba kɛ kuɛn. Ba kɛ kuɛn. And then tɔ̱tɔ̱ yɔ bɛ wä ben wä ba kɛ dhum mɛ dho̱rkiɛn. Ba bɛŋnikiɛn ba kɛ freeze kɛ nyinkiɛn dɔ kɔ̱kiɛn. Ciɛ kɛn gaat da̱a̱n diɔ̱k ɛ ti̱i̱. List ŋot ɛ di̱t ɛ, but nɛy ti̱i̱ kɛ nɛy ti te evident ti ŋa̱l jiäk. Tha̱a̱ŋdiɛn ka thi̱n cikɛ rɔ tɔ̱w rɛy ro̱o̱l ɛmɛ. Cikɛ na näk, cikɛ yio̱w kual, cikɛ luny ro̱o̱l ɛmɛ i̱ rɔ bɛ tɔ̱w. But liŋ li̱th la lɛl ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛmääth mɛ kɔn cakɛ rɔ pal piny ciɛ lo̱l. Tuk nɛy ni kɛ 2020. Mɛn tämɛ ɛn ɛ nɛy naŋ run dhieec. Kɛ luk la naŋ a time. So ɛn tämɛ bi nɛy jiɛ bi nɛy wä kä dho̱o̱r ɛ kɔ̱kiɛn. State ni diaal ɛ te kä South Sudan ɛn ɛ gat mi jiɛn ro̱o̱l ɛmɛ ɛ citizen kä yɛn a wä näk thɔŋ mi go̱o̱r nɛy kɛ kɛn diaal. Cɛ bi päk kä gaat i̱ dhɔaaran. Jɛ ruac ɛ go̱o̱rä bä lat yɛ ɣöö kɔn canɛ yɛ tha̱a̱ny ɛn ɛmɛ. Kä bakɛ rɔ moc kɛ group. Te nɛ group already, but bakɛ rɔ moc kɛ nɛy ti bi ben kä yɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱r nɛy luäkdun kɛ ɣöö gaat i̱ tekɛ yio̱w. Wä kɛ nɛy ɔ tiam kɛ yio̱w yɔ bi project dan ɛmɛ bɛ fail. Ɛn ɛ jɛn ɛ go̱o̱rä diɛ mat yɛ ɣöö ci nɛy luk ci nɛy lɛp. Kɛ gaat dan diɔ̱k ɛ ti̱i̱, but go̱o̱r nɛy luäkdun ɣöö bia petition bia ɔ tha̱a̱ny. Tha̱a̱nyɛ jɛ. Banɛ wä kä court kɛ kɛn gaat i̱. Bia te mal. Kä bi kuäär Kuoth bɛ yɛ gaŋ gua̱nh diaal te yɛn thi̱n. Ɛn i̱ cɛ gɔaa canɛ yɛ la̱t lät ɛ la̱t ɛmɛ.